kawan-kawan, katanya dekat air terjun ni, monyet-monyet di sini makan di hadapan kita sendiri. Jadi ada sensasi-sensasi yang sangat menarik ketika kita berkunjung ke air terjun Desa Pongkar. Kawan-kawan, sekarang Cik Aziza dah duduk kat sini. Ini merupakan salah satu spot foto yang ada di air terjun Desa Pongkar. Nah, katanya ini dibuat oleh mahasiswa yang ada di Karimun ni. Sambil istirahat kita bisa menengok-nengok ikan sambil kasih makan ya. Biar hilang lelah dan semangat lagi melanjutkan perjalanan. Aziza pun dah berada tepat sekali di dekat air terjun Desa Pongkar. Kita tengok debit air kat sini agak lambat ya. Biasanya kalau misalnya musim hujan atau musim biasa yang stabil, air daripada atas ke bawah banyak dan memenuhi kolam renang ini hingga penuh. Nah kawan, selain air terjun yang berada dekat sekitar Ziza, kita ada spot-spot atau destinasi air terjun yang lain yang menjadi destinasi wisata di daerah Desa Pongkar ini. Jom kita langsung ke atas kerana ada beberapa spot yang lain dan kita harus menaiki beberapa anak tangga. Jom. Nah kawan-kawan, Cik Aziza dah sampai dekat puncak ini, puncak daripada air terjun Desa Pongkar. Dan di sini ada pula buai tempat kita berayun-rayun, beristirahat sambil menengok-nengok yang ada dekat bawah-bawah tu, sambil kita cuba panggil monyet pula Berani tak dia ke sini? Nah kawan-kawan, ini adalah papan yang mengucapkan selamat datang bagi para pendaki yang nak naik Gunung Jantan dekat atas sana melewati pintu dari Desa Pongkar. Kalau begitu, Aziza nak cuba.
Tapi macamnya jauh. Tak jadilah. Bercanda-bercanda. Kita akan teruskan perjalanan kita ke destinasi selanjutnya. So dekat sini kawan-kawan bisa tengok dekat belakang Cik Azizah ada musola. Jadi bagi yang beragama Islam tidak usah risau-risau kerana kat sini tersedia musola yang bisa kita pakai untuk beribadah. Nah, lanjut saya akan bermain air. Nah kawan-kawan, jadi setelah kita mendaki berapa jauh, alangkah baiknya kita bermain air kat sini kerana airnya sangat sejuk dan sangat menenangkan sekali. Saya sangat suka berada di sini.